Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sairing malam jo barabah, malam lalu barabah mandi. Sairing salam jut sambah, salam lalu sambah kembali. Unsana bina mustika jaya namo cintoi bersebok kita di video kali ko. Semoga unsana ambona namo cintoi selalu berada dalam keadaan sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Sawajah rundiang gede kaca, iyo satantang rumah tanggo. Rumah kokoh tanggonya taguah nan sandinyo mencakam bumi, gonjong menjulang-julang langit. Rukun damai aman santoso jadi sumarak dalam kampung tuah de ibu dengan bapu. Kabawah takas sejak bulan, laia jabatin selanggano. Kateh tambun jantan ada di sarak saberumbuang cucuran ya amat salamonyo. Dan bukanlah inyo rumah tangga mah. Rumah nalarak tangga-tangga tiang condong badin yang indah arasu alapeh parantagajai. Taga apalah kegunonyo antah kesarangan ayanai tasi seorang sanagari. Setantang berumah tanggona, sepakai orang sabali samo mencari bahagia. Kayo laia sanang di batin jiwa tanang baria indah lapang taraso dunia nangku. Inyo nan murah-murah sari sampai lalu lunggah batoko. Dikaja makin menjarak, dicari larang besuo hampir yang tidak bantaro. Tak ada sangkuinyo jo sikolah, banyak sarjana gagal total. Bukanlah bando menantukan rumah rengkayo lagu lagah. Bukan pulau rancak di roman, malah rumah tanggonyo bintang film itu nan guyah harap buah bana. Cah carai sabanta kawin pasang ura-ura ungkai jarang nang kakak sampai tua. Sebaliknya nak, rumah tanggo orang musikin banyak narukun naman damai. Walau makan nasi berbagi pakaian seken barang rombiang pondok usang rumah basio, inyo bagalak-galak juga. Orang awam tamatan SD, adang tak tahu tuli baca. Iduitnya santai tak menggintang, mesra, nan bak parangko yoam polo, anak cucunya jadi orang sampai mati cari temilang. Malah nan kimpuy nan cacek fisik kurang langku anggota tubuh inyo nan buliah dapat sajo urang laleno mencarinya. Banyaklah orang berteori nak menyusun rumus jo kaidah. Katanya resep mujarab perkawinan indak lain adalah cinta. Cinta. Indah. Sebab hakikat cinta hanyalah khayal. Dia indah buat dikenang, tapi bukan untuk dipakai. Maka datanglah bandiang jo bantahan tabuhua dirangkai katu. Ceko tu tua kecilnya. Kalau anda ingin mengabadikan suatu cinta, jangan akhiri dia dengan perkawinan. Tidak salah tu ya. Tidak. Iya betul. Cubalah tanya tukang pikir nak. Di saat nalia turun malayok kabalam pike inggok diranti yang jarek gatah. Sinan bana kambang rabu dunia nan tidak taragui. Tapi jarek bingkeh balam di tangan lah buliah apa nan dicito. Buruang nan tidak baharago orang meminta dia giahnya. Ketika masuk pacaran tata ruang kaki si dia bagului mencari ubek diambuh di kusuk-kusuk batu karekel di pungkangnya. Tapi lah kawin lah jadi bini di sinan juga tata ruangnya. Usahkan ke di silaunya kato pituro dan tadanga upik caraku bersamburan. Kama semato kau. Bajalan mencinganga untuang dak jangkang di bueknya. Tapi yo itu orang bijakna untayan katung tiara. Lebih baik mendirikan gubuk di alam nyata daripada membina istana di awang-awang. Atau kece orang awak. Daripada maka lamang dalam rasian rancaklah gabelo besok pagi. Nah, berbalik ke pangkal kaji. Bahagia itulah yang dicari setiap orang di balik pintu rumah tangga. Tapi sari buliah larang basuo suli labana kadapeknya. Di mana letaknya bahagia tu ya? Cari sampai basuo intai di mainggoknya. Sekadar menyingkok-nyingkok, insyaallah ayah sigikan
Danga tuturan sampai habis, simakkan kato cie rasio buah ke dibuka. Tak kalau Adam diciptakan dari campuran tanah hitam, tinggal beliau surang diri dalam sarugo 7 pangke Taman Eden Allah namakan. Kabun nan endah tak bandingan elok nambukan alang-alang malaikat Ridwan menjagonya. Babatang buah-buahan basungai talagu indah. Ko lita tinggal menjambo ko awi ayam membasui. Angin barambui membuaikan kicauan buruang menjagokan tasita memain pulau baik itu sepanjang hari. Walau semantangan bakian idui Adam taraso cangguang. Bak makan separuh kanyang sanang lai seleso tidak sergu raso kuburan. Apalah ngaran-garanonya. Dek duduk nenalun baparintang tagak pun nindak bapamenan. Awak seorang tongga babeliang ilia lalu mudia tak singgah indak jusia ke bayu. Ku adolah kawan semu gadang bakeh berbincang jo barundiang. Berbagi rasa kecirang kimi. Baralah kagadang hati sajua di dalam kiro-kiro. Di pada suatu malam, Adam tabariang seorang diri. Mato nanindak talalokan hempa suo ampeh kekida gilo di mabuah angan-angan rasah diayun naga agak. Maka bermohonlah beliau masa itu meminta bakeh nan satu jo tangi doa dilapeh agiah labah seorang kawan. Di tengah sepangga malam kantuak tibo kuok mendatang. Takulai memeluak banta lalok panjang balarai subuh murai berkicau menjagokan. Mako baru tersintak dari tidur heran tercangang Nabi Adam. Sia kehurang di sampiangnya duduk bersimpuah di unjuran. Lunak lambui abuak tagerai memandang jusudi mato sambil seng yang galak tak sudah. Antah dari matu datangnya tibo suara mengabarkan. Hei Adam Khalifatullah, ikulah nan engkau minta perempuan jinih urangnya Sitiawa namo babari. Sinan tak ucap nimyak kita lalu menungkui sujud syukur. Alhamdulillah syukurilah. Terima kasih ya Rabbani. Terima kasih nan pangasiah lagi penyayang. Rupanya di saat talalok tadi Tuhan ciptakan Sitiawa dari patahan tulang rusuk sebelah kida tubuh Adam. Maka kun fayakun kata Allah, jadilah Hawa sekutiko kambalan Adam salamunya. Diarok bagak mendatang gen yang diulah hati gadang. Tagarak tangan beliau hendak menjamah Sitiawa. Datang larangan menagahkan. Hei Adam, sekalipun inyo untuk engkau tunggu dulu sintuah menyentuh sebelum nikah mahalalkan. Maka terjadilah ijab kabul. Tuhan bana menikahkan Jibril jadi walinyo syahadat keganti mahar barunya asah rumah tangguh. Baik itu tarik mengabarkan. Nan bak cikarau dapat ayah curumpui ditimpuri nai sananglah hati keduanya sama mau kia manarawang kasiah majalin bekulindan. Walau sarugo juisinyo milik Adam Sitiawa. Namun ada satu larangan, apalah jenis larangannya? Yaitu batagah memakan buah khuldi, buah syajarah di sarugo. Usahkan ke memakannya mendekek saja diharamkan baik itu peringat dari Allah. Tapi dirayu godaan setan dek lama umbuak ubilih. Hawa talangga depan tangan. Adam pun satu tarambau samo memakan buah khuldi doso lanyato laki bini. Dek Hawa telulu habis membuang setiap bulan. Dek Adam hingga rakuangan tasakit menjadi jakun itu hukuman keduanya. Di saat ketika itu datang kutukan dari Allah. Kaduanya di usia tagak dibuang dari sarugo indak pakai salai banang. Adam talan tiang kain dia Hawa tercampak tengah gurun di sinan barunya tobat. Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, ya Tuhan kami telah menzalimi diri kami sendiri.
Oleh karena itu ampunilah kami ya Allah, kasihanilah kami. Kalalah tidak engkau berkenan, celakalah kami. Sesudah ratusan tahun Samu mencari bekulil yang marawang sepanjang jalan. Akhirnya bertemu juo iyo di Makkah tanah Arab di atas puncak gunung batu bernama Jabal Rahmah. Artinya bukit kasih sayang sampai kini bisa dicaya. Mano nak kanduang janyo ayah. Itulah tuturan tarikh uraian kisah riwayat. Sinan tabuhua kiasanyo tinggal ada kita memahami. Adapun di antara macam pangaja menjadi contohnya ibarat paling kurang 7 macamnya. Manolah macam dan tujuan nak cuba simakkan jale-jale. Nan pertama Allah menjadi sunatullah sifat bawaan manusia. Ialah rasa kekurangan indak madokan barang sado. Siko panuh sinan balua laya jabatin tak satimbang minta diisi keduanya. Balanjuang cupak je bando rohani menuntui pulo. Kasih sayang ramuan ni duit cinta nan sama baimbawan sinan sumara alam nangko. Yang kedua, bermohonlah hanya pada Allah mendoa langsung bagi Tuhan jan sampai salah halamai. Usah meminta pada dukun ke datu ke paranormal. Konon ke arwah orang mati ke kubu bakaramaikan atau ke jihin orang alui. Itu syirik tu mah namanya dosa lah nyato tak berampun neraka jahanam tentangannya. Yang ketiga, adapun hakikat perempuan asal dari tulang rusuk, tulang malangkuang tipi pulau liek nenanggan dipatahkan elok-elok meluruhkannya. Mangkunyo dari tulang rusuk tandonyo dake ati jantung lataknyo di samping badan samiang indak carai tangga. Di gungguang yo tangan kida, di pangku yo tangan suo, itulah sifat dek pemimpin. Nyampang diambil tulang pungguang inyo tersisiah di belakang cayah laraso tanggung jawab. Joko dikarek tulang dado pedusi nak mendahulu senjang teraju rumah tanggo. Konon tangkurak nan disai alamai inyo mengapalo awak diatur perempuan. Kalau diambil tulang kaki martabatnya menjadi budak penurut ranah nan jauh parancah luluak nan dalam zalim namanya laki-laki. Sungguhlah adil bijaksana zat Allah pencipta alam tidaklah mungkin dibanding yang lain. Nang gampe kok baru sabateh calon sadang nan dalam batunangan konon pacaran caro kini. Tunggulah dulu resek panja main cacak main galasau dahulu jauh dari baca. Sebelum masuk kutikonyo menanti nikah ijab kabul haram hukumnya bersentuhan. Maka ibarat kepala jamba ko nak sabar-sabar mencari gulai. Walau baagadang sainyo rawi rancak baun mendayo pantang dikacak diparenai memacah buek itu namanya. Pandang-pandanglah samantaro lamo lagu leka manangkan awak juo nang kabulia. Beko sesudah gala dilewakan ale usai yurang dipulang, up to you kata awak lah. Itulah halal menurut agama, terserah. Ikon kalimo. Padusi rapuh juga daan, pasak guyah kabeknya lungga mudah picayo mulut manih. Kok tasintuah dawai batinnya badan tiang kelugu hati rumik memuta ke pangkalan. Dek sabab karena itu nak, paharek pagaran ladang jan masuk tarana orang. Kalau hanya baru dipinteh, tertumpah mengkori sawak itu karajo sio-sio sasanan tidak keujuangan. Hati-hati juaya mato. Tabah-tabah mendengarenge itu senjata orang padusi. Nyampang talampau kuajangko balanjuang takaran cupak. Paci taguah gumpalan tali sintakkan senjang kenambana sinan bermain nakabudi. Nang keenam. Santano awak sasek jambu capek-capek mengembalikan. Nyampang kok kaki nan tarancah elo lalangkah ganjua surui. Salah ke manusia minta maaf. Kupua ke Tuhan minta ampun. Engka tobat gawa maisi usah ditumpuk utang doso jan pada batin diracunnya. Sedangkan Nabi lai basalah Rasulullah lai tekilau konolah umat di belakang tobat nasuha palipuannya. Aiko nan penghabisan nan ketujuh.
Ibarat di perjalanan indahlah data salamonyo nak. Adang mendaki bukit tunggang hari kalam ranjau besilang. Tiok kelok titian lapuak hujan labek galodo tibu. Ado kalunyo manajun panjang kasiak badoro dipijakkan suuk kida ngarai mengangu. Atau umpamo di pelayaran, ombak gadang badai menggilo kapa tirih pendayung bilah rintang di pupui-pupui arus pulau besarang jauh jauh. Makuba itu pulau hidup nang kona. Kok lai yakin je tawakal tabah mahadang para sayan. InsyaAllah takwa pintu sinan tabantang jalan raya. Dek yakin Adam mencari. Dek tabah hawa menanti di padang Arafah basuun. Nampangka gara jauh sao mairiang pasrah lapang dado Tuhan nan jangan dilupakan. Itulah anak kuncinya pemboka pasak jorintangan nak lapeh badan dari sesu. InsyaAllah. Demikianlah dosana kesedonyo lah kita samu dengarkan lah samu kita jalia. Silahkan dosana berpendapat, silahkan dosana memberi komentar. Terima kasih atas segala perhatiannya. Mohon maaf atas segala kekurangannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.